May friends kasi ako nagpapabati sa Japan. Batiin mo daw sila, yung mga names nila, ayan. Hindi ko makita. Salamin ko muna. Ito muna. Vina. Ito. Fukiko family. Yan, mag-hi. Ohayo gozaimasu. Yan, oh. Okay. Vina za Fukiko. Yan. Maan tot Fukiko. Yan. Mikuto Fukiko. Ay, bakit Fukiko lahat yan? Eh, syempre family nila yan eh. Ayaw nga. Kinamot. Fukiko. Ano ba yun? Misugat. Ba't tinatawanan yung pangalan nila? Gumini. Ohayo, misugat Fukiko. Huwag ka tumawa pa. Ay, Gumini. Pangalan nila yan. Ay, Gumini. Gumini, sorry ka. Gumini, sorry po. Fukiko family. Yung pang last. Yung last. Uy, ma, huwag mo tawanan yung pangalan nila. Ay, Gumini. Yung last. Ay, Gumini. Fukiko family. Bye-bye. Bye-bye.